chavos, si hoy quieren ir a las cuatris, están al lado. Los amigos subieron un estado. Todos con los ojos. Porque sé que te ¿Conmigo? ¡Las estudiantes nos ¡Báilale! ¡Báilale! Súbele todo. ¡Listo! ¡Siguiente! 3, 2, 1. ¿Te gusta alguien? ¿Tienes novio? ¡Ya! ¡Listo! ¿Tienes frío? ¿Viste hoy? ¿Cuál es tu color favorito? Sí, sí. ¿Qué dijo? Tiene ropa. Ah, no. DJ. Sí, bien. O sea, lo hizo bien. La pasamos. ¿Ah, sí, bien? ¿Quién sigue? Sí, ahí va. Video. Venga. Buen pedo. Ay, no, otra vez. Como me gusta. ¿Y tú ya pediste un deseo? ¿Y si se cumple? Yo le tengo fe. Yo pedí hace mucho tiempo un deseo y sí se me cumplió. ¿En serio? Sí, pero yo siento que todo depende con la fe que lo pidas. Se dice que entre más rudos, más hijos van a tener, ¿vale? Para que le eches labios. Si le atinan al rojo, le regalo un viaje. Ya le tomé rojo. Y llegué tarde. Mira, ahí tengo dos de rojo. ¿Uno más? A ver.
ver. Ya me desespero. Ahí va mi viaje. Híjole. Uy, no. No, bueno. Ya se acabó la promoción, ¿eh? Nos vemos pronto. ¿A dónde vas, Yoshi?